A scatola di spolita Stasera agge birta a scatola tau di spolita Chiaña chiaña de kettoma i file colorata In belenni lis belenna iman tau mod I enda cassa a ogni pezzola ma record Gli uomo per gli uomo tende o slato a ogni cattama Angurandate da designe e da passione Acciato timpa per saccutire a famiglia A feteia e a bondataua ammenduato ogni figlia Meno la mente puro da notte per chi respolita Smanialse da finisci vani lavar Mbele il laca e tapondea ritambita Questa scatola mi sta a porta dritta da sarte Una stoffa di lucia bianca ti tiene entrottiggiato E la taglia e la cosa per non perdere l'arte Fiavra profumata Quale regala più generosa da provvedenza di Cristo Mette allegri e puntantesse Squinta a rammararti fattezza Pille mie mente delicata come pettata da un'artista Tutta non va emozionata Istata maura a prima vista Si d'ognò mu sorrisse M'u fiavra profumata M'u fiavra venge m'u parabrisse Cuti esse nanda ogni passo C'era maura ca la lucia ta portata Per se me ne ubbina Da vusse passi Figli da maura Venuta la lucia fra pregiudizi e miserie A mamma naturale ta sicura ta vita Ta e detan da maura Però ta traduita Glinda na fredda camera da svetolta Nesciome da palmaie Chianti sengiotta Ni brazza accogliente Ta stringenne un bit Mele volta ti partureta Pa fantasiio pensira A speranza Cresciai ogni dè T'ho da jira T'ho da jira T'ho sunnaia M'insa n'ho prato da fiura Fusha i lhe miramagna T'ho cura ngana T'ha brazzaia T'ha cano xepe Aspetateva A ansi mele turbamente Spare scena Al'u sorrisse Ca me regaleste Fragili fra sturnate Ma mi sento bella Non posso proprio camber Senza d'alta maura T'ho stilla Genza T'ho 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 Grazie a tutti